Bueno, para terminar nuestra clase, justito me faltaban unas 2 diapositivas, creo. Bueno, hay un detalle, ¿verdad? Nosotros le ocultamos a nuestro paciente en decúbito dorsal, acostado, ¿verdad? Puede ser también sentado, pero con recto, por decir así, ¿verdad? Si nosotros queremos maniobras complementarias, o sea que nosotros podemos hacer algo más, nosotros repitiendo, ¿verdad? Nosotros podemos hacer algo más para que nuestro paciente, para que el retorno venoso en sí y para que la frecuencia, para que el corazón se manifieste mejor, si quieren decir. Entonces podemos hacer cambios de posición. Una de ellas es el decúbito de Pachón. Ya saben lo que es decúbito de Pachón, decúbito lateral izquierdo. Entonces, si yo le pongo en decúbito lateral izquierdo a mi paciente, el foco mitral va a ser mejor. O sea que yo voy a poder auscultar mejor. Y si yo quiero auscultar mejor el foco de ER, el foco accesorio de ER que está en el tercer espacio intercostal, línea paraesternal izquierda, ¿se acuerdan? Yo le puedo poner a mi paciente sentado, inclinado hacia el frente. Entonces, sentado así recto, ¿qué va a pasar? Yo no le puedo escuchar también el foco de ER, ¿verdad? Así recto. Entonces le voy a poner un chiquitito más hacia el frente, o sea que un chiquitito mucho luego, tipo bien hacia el frente, y parece que el corazoncito se expone mejor, gente. O sea que se va mejor hacia la parte anterior, ¿verdad? Entonces, con eso se ausculta mucho mejor. Cuando hagan su práctica, tengan un poco ese detalle, ¿verdad? Pónganse en decúbito dorsal, acostadito, y después háganle sentar a su compañero y van a ver que el foco de ER, o sea, se ausculta súper bien. También, ¿qué puedo hacer? Le puedo mandar a hacer ejercicio, movimientos respiratorios, hacen que cambie, o alguna droga, ¿verdad? Eso va a hacer que cambie, o sea, que usamos como maniobras complementarias para auscultar mejor los ruidos cardíacos. Entonces, eso es interesante también. Bueno, ya saben, ya las variaciones fisiológicas, alteración o modificación del sincronismo del cierre valvular, que condiciona que el cierre de las válvulas se escuchen separados, no netamente con nitidez, ¿verdad? El R1 fisiológico solo se ausculta en el área tricuspidea y es permanente, ¿verdad? ¿Qué quiere decir eso? Que cuando yo ausculto R1 en la mitral, vamos primero, en la mitral yo voy a escuchar un solo ruido. Cuando ausculto en la tricuspidea, ahí voy a escuchar 2 ruidos. Parece que escucho R1 mitral y R1 tricuspidea. Y el R2 fisiológico ya saben ya, que se ausculta mejor. O sea que es una variación, o sea que es un desdoblamiento de lo que sería, ¿cómo les voy a decir? El R2 fisiológico solo se ausculta en el área pulmonar. El área hace el diagnóstico diferencial con el R2 fisiológico y no es permanente, se ausculta solo en la inspiración porque esto retrasa el cierre de la válvula pulmonar, el R2, entonces, desdoblamiento fisiológico. Y el R3 fisiológico puede confundir con desdoblamiento de R2, pero R2 se ausculta en el área pulmonar y R3 fisiológico se ausculta en el área de la punta. ¿Por qué? Porque corresponden a ruidos diferentes, ¿verdad? Entonces, eso también puede haber. Se le coloca al paciente en decúbito lateral y se usa la campana y tiene una intensidad parecida al R1, el R3 fisiológico. Entonces, podemos ponerle al paciente en decúbito lateral, ¿verdad? O sea que hacia la izquierda, ¿verdad? Se atenúa o desaparece con la inspiración y el ortostatismo. Cuando el paciente inspira o se para, ortostatismo es cuando el paciente se para, ahí va a cambiar entonces. Eso también podemos ver. Bueno, y todo eso sería la auscultación normal, gente, para terminar nuestra clase de hoy. La siguiente clase vamos a hablar de la auscultación anormal ya, ¿verdad? Acá yo les puse una introducción, pero prefiero nomás empezar bien la siguiente clase, ¿verdad?
Bueno, entonces eso es todo por hoy. Todos estos videos voy a subir a la plataforma de los 3 grupos, no se preocupen, para poder tener una idea de qué es lo que estamos. Pero lean también Argente, en Argente también hay gente. Bueno, gracias. Ahí están las chicas y los muchachos, Patricia, Mateus, Isabeli. Espero que hayan entendido o revean nomás el video que está todo. Nos vemos. La semana que viene no tenemos clase. Y Torsan por nuestra acreditación, que a todos nos conviene. Sí, Bueno, gracias, Gracias, doctoras. doctora. chao niños, chao niñas. Gracias, doctor. Chao. Chao. Chao, chao.